pini nilitum karbianglong kijui ke lang mate tourism a phuthak chihu chiput ponjia phansi nilitum ladak kabori lachila so phuthak aman ke do karbianglong autonomous council executive member aphan akashvani diphupen chophasi non alangli nilitum studio a microphone a thengno long naingi tanglo alangli men lake sir ritesh inghi alangli ke karbianglong autonomous council along tourism lapen water resource department ke lang boma banglo kardom sir Kardom. tangte sir aprang si alam thinilina arjik lang karbianglong autonomous council pen tourism department comment tu si ke seng iglo La ke elitum Karbianglong Autonomous Council Government of Assam pen MOU che tok det pen 1995 pen ingkana phe bangke Karbianglong Autonomous Council pen si pehem phupon lo tourism puke kopi iglo tourism pulupura dakabangke meaning and definition amata dopik lase generally elitum chini lo tourism lo pulote isi pen lang dam lo pulote kijui kelang pendang lok elitum daka hawar kupima la pen along ka prek pen munitum kewang chipachini la pen ason menangan do lase pini dakadu we chethan thai pute pini amat ke jut jedet ta hai lase tourism pu meaning abangke dake business tourism puta do cultural tourism puta do eco tourism puta do lase nona mara bangke government of India pen ke tourism abangke isi industry pu sonsi ilitum thek dam long lo lase dake claim ke dam pe dang lok multi purpose nona mar bangke lase chethan bo tangte sir karbianglong arlo tourism adim longko andu Karbianglong as a whole amate east and west lang dam lo pute angton amata Karbianglong bangke isi tourism adim laki eco tourism pu adim si ilitum chini la pen kijui ke lang plote ilitum chini lo lang wuku pu sitame ilitum chini lo la pen dakang chilang so longso kang thu la se la son thak se ilitum la kijui ke lang adim loka bangke Karbianglong bangke ilitum arna ma phanta etum kurbang thu pajur vekning jil itum along ri along bangke kijui ke lang me adim bangke nonamar bangke belega district pen le pangbardam lo pulote ilitum bangke dakar Karbianglong si asamang bong ta ke menai pu son si ili che theklo Karbianglong tourism department aphan government pen kopinia scheme la puson dudum central government scheme la pen state government scheme la pen dak ni litum council jungjung pen non ke dobom tor CM tuliram ronghang alangli tourism aphan ko son si paching thur poning ma menang ani litum phan bidi pen danglok la pen asonson central government pen la scheme mokha nangke pa PG aphan alang li menang bori pondo langdam lo puloti litum chuning aningkan Karbi Youth Festival taralang solong sitamelo dak incredible India afrang pen Karbianglong along sitamelo litum kethek dam long la sona bangke ave ta si chuning alang li ke bori pen union minister aphan alang li chetong pen je Karbianglong sitamelo tourism world India tourism map along du nangji pu pen joini dak nilitum incredible India tourism department of responsibility nang pen nilitum menangan claim pon la se incredible India long ape chalong stamelo nilitum chuning wangi pidonong la se nilitum kedam tang central government scheme hunar se rozgar tak pu la bangke drop out student to phan kitun kedang thekser to phan la pen hospital management housekeeping tamelo nilitum institute of hotel management pu Dimapur along nilitum menangan student atum phan 200 so se student atum phan nilitum hadak toilong lo la pen hadak Charlie dun pen alang litum campus along masi interview pen adhok atum bangke menangan Delhi arong supi Bangalore Mumbai chitamelo mesen a hotel 5-star hotel long tamelo hadak alang litum tame choklem long lo se alang litum sitamelo la kering jiawar saya bangke longpon lo klason thak se nilitum some government pen nang amara luhi po scheme nilitum isi homestay nang pilo government of Assam pen la se hala daga bangke amri constituency along isie a hem along lak kep atangka da long lo la se bang kep ne a beneficiaries ke hala long ta long dun lo la pen chunilitum director of tourism pen atum ta wang lo hala nili sitamelo hadak chetong dun lo la pen hala daka hem claim bom hut samili nitum langdam lo la se hala sotanili pinpura lo pithulo je Karbianglong bangke homestay bang isko bang
do la se asona dim kijui kelang adim do pus tamelo amri pusat kali lo ilitum dak lapu Kajironga iltum jini lo hada bangke tourism la so bangke hada bangke turis atu mango la se halapu natanang pinangji pusita melo nili chingwai chingsai don la sondak taksi Dakar Benglong Autonomous Council ACM phanta nilitum department pen ta pinpura lo pilo je mo la Assam government pen amara lu hi scheme pusita melo nilitum phanang pinangji pusita melo nilitum chingwai chingsai lo tang ti sar la ko mani jong si homestay being tung protein ani tum phan nang birta rai lo ti chok lo bo komane jong se homestay being tung pulote nilitum phan birta nang pinang po la so ateng pen halal dak nilitum department pen sta me inquiry kuri po pena kerap jong si hada ka do ku ke claiming se kisuma norms procedure a guideline do la so guideline ateng pen follow nang ji se adok menang atuma bangke homestay nangi puta a guideline ateng pen follow lede titipo handa ka bangke department atum hanta approach na pu atum ta doko kati la se guideline bangke nili tumle guideline bonai la ke government of India la pen government of Assam la so guideline do la se government scheme ke en longji la pen handa government scheme ke apply dun ji pute ya la guideline bangke follow vek ningji no se guideline ke follow hot kadu ke siksak asap so pene do pulote la so aputhak sitamelo nilitum department se I strongly convict sitamelo nilitum ke cherab dun ji phan mangke kai ke ta bori dun ji pusi nilitum ke rada phanta than bom no la pensar non homestay ke do bom a tourist a spot ba dim ye ko lo ni dak difu mata menangan non owi ki mi atum pendang lok de alang li tum ta claim lo homestay bang ke claim mon ke do bom a hema long sidamelo jong si pangthir at pen ka du pe lu pulote la dakta claim bon bom la pen ha Kajironga natamelo homestay ta haputa amethang jungjung pen claim lo training nilitum department pen pp non nilitum Benglong Autonomous Council pen la WWF pu si council pen MOU chetokalo la se alangli tuma bangke mane successful story a bangke chorana boha hapu Kajironga ahinna hala dakta menang self help group pen danglok soarlu atum hadaka bangke adim da thewe handaka bangke la self help group tum si kadu we chingrum lo hala tum si training pilo la so teng pen la WWF Delhi base alangli tum si turista along ka prekpenta wan lo la pen pini pache thang olo la simenang tum ta Kajironga dam tum a family pen anesan chuponji pulote karbidis pu kadu visitamelo hadak long pon lo la pen menang atuma bangke la so puthak ta Guwahati arong supile dam sitamelo chorana boha alam bangke la sondak thak sela WWF atum beta chuning rilo je alangli tum ke claim ke dam bangke ke dotang hormu bangke pawir nang ne se tourism putramala bang kapre ka dimason gali ma eme thang kupima ke do la le chepaklang na itung kechoge jun aning ha tum ta do itum culture na ke lang ye tum ta aning ha itum da ka dim na lang ye ta aning hang asi la hai lam bang chingwai chingsai pen claim pon no pulote ilitum ke bang jiarni samelo se Benglong bang ke asamang bong pen sitamelo best tourism destination si paman unji ason si chetheklong tang ti sar la tourist anata revenue dodoma revenue doveklo tenilitum revenue pulote nilitum langdam dak diforong supilong afrang ke dak tourist lots do kaduk beta chinilo but ihudisi suluk so dak alam do amase dak ala dak Indian army atum si occupied ala wang bom pen nilitum chingwai chingsai pen alang li tum phan wicket pakuri pen recently nilitum in election plan la council of bajatang ki pi la soteng pen nilitum claim ponong lo la pen pini adet sitamelo dak domechit 5 star bukali sitamelo dak intier et pen nilitum dak tourist los ta ing pupon lo kela soputak sitamelo nilitum so 1 year trial person si se dempilo la kela high revenue ta nilitum la pen ha Kajironga long sitamelo la view pu nilitum property tourism nilitum list sikipilo lata tender sikipilo la high revenue da pilo la pentu sidamelo nilitum non hadak beloghat recruit pi ala dakta nilitum la high revenue pen sa nilitum councilong pilong lo la se la so teng pen non nilitum planning
nilitum ke chingwai pon tu long ka prek ta do lang la se la so por bang ke non nilitum dak department pen ta nilitum planning kurilo ansu se Karbi Anglong Autonomous Council along revenue nat pen nilitum ke cherap dun ji aphan la se nilitum Karbi Anglong Autonomous Council taxation department pen nilitum phan a target na pido la se la so target ta nilitum pa fulfill pon unji puason si nona mat ke chethek lo la se ki cheng lang apot chinthong eco tourism pu alang litum non ovi kimi etum hadak chinthong hawar la pen haladak nili batai hini ne dam pen menang hong edo nijir pu la pen chini chethek atum phanta nili than la se hala amur falcon so festival ta nilitum nona phonge nili amata do don lo Kasi hala so wo kelang atum da melo menangan atum do tourist atuma phan ba hong ben ke weng atuma phan matela mi thanga dim along atum sami ki jui ke langa dim ke dam ke joy wan je phan ke dam ke weng phan transport system la puson do masa ke mesen na lam do nangli nili phanang karju non het jong nili tum itinerary bang bonayelo la so itinerary along train pen ne bang isi da melo dak menangan Karbi owe kimi etum ta gari bepar mukhata la high claim se alang li tum pe ni li tum chinkilo alang li tum aret en lo la pendak difu ala bus stand dung private gari station ala association atum penta chinkilo la pen auto association atum penta chinkilo hong pen ke bang atum phan pulote ilitum la kaike da chini alang li tum han ko son se hospitality pi ma jong si ilitum le hospitality ki pi mesen no pote la hong pen ke bang atum panda well managed si nilitum puri la pen ke dam tang an atum ta non ke bang atum ta nilitum la so hospitality bang ke nilitum aphan mang ke nang ke choru tum si ke la tourist guide ki do pen ko anali thilos asi nilitum dak training tourist guide batai thom ne itum pilo se last time chu bang ke nitum dak locally pilo la pen chu phonga bang ke non head jong ke dam tang le cheklo joni jon thoma prang nitum dak tourist department along amase nilitum non aman bang ke la conference holder dang lo la pen nilitum door chit an training epidim bang ke nilitum infrastructure bang hadak dolo la se hala sot nilitum dak department along ke bang professor tourism department anat la pen Assam Tour Association president ke hai phanta nilitum hanglo la pen nilitum dak Karbi Anglong along Dr. Pongkostero na phanta nilitum isi a subject pilo se alang litum resource person atum pen training pidet pen la so feedback ke ana bang ke dak owi ki mi etum bang ke la so a capacity do la pen thek alang litum masi nang choro te kang lo la pen dak jong si tourist wang lo pulo te alang litum man tamelo department pen nong nam isi ki thik do se arni si jong si ki chokijun birthday pen isi suri si la son bai nong bang ni litum pipon la pen lang rai lo la package salong se ni litum include jong si bang ke bang lo pulo te dak ma ni tum guide ko an si pg ma pulo se nona mat bang ke ni litum itinerary along si palot thailo alama bang ke tantela bang so asai long ka chuklem dunji aning hang pluti laki ko anang deng chi chari bang ke 10+2 da chok sami salama ang thek nang po hindi lama ang thek nang po la pen english ma thek nang po tourist atuma phan ki jui ke lenga por kapi thik do mas mane tourist atuma ning hang bang kaprek do ase nilitum teneria teng benilitum Instagram page along ta nilitum do ase tourist atum jong se aning ge hang du pulote jong si barikha porta Karbi Anglong wang tung menang turis atum mangke RWRA aning hang ta du lason si trekking aning hang atum do se Karbi Anglong ta nili tu menang sport alo nili methang mata trekking bangke kuri bang nining hang nili friend circle atum sita wang se nili tum ta alang li tum han arjuju koson si trek kuri aning hang ma kangsa mandin dong aning hang ma RWRA gorom mandim dan se hini atum ta do RWRA pen sona trekking adventurous aning hangu tum ta do la pen tu la family pen ke bang atuma bang ke mostly la barikha hot ke bang la sona bang ke thek nam long le enda la non apor ningkreng apor si family pen ke bang atum bang ke do
Tasi based on alang li tum jong si la son aning hang do pulute nili tum ke claim ye bang ke la so teng pe nili tum department pen si arrangement people po ati mene non mat ke nili tum long non owe ke mi tum bang ke nang ke chera pa tum do tasi chuta nili tum long dak Uttarakhand pen atum bang tasi Uttarakhand pen retreat center ya dak kang thilang so adung Hornat alang suna ber dak nili constituency lo hala dak nili paklang pon lo hadak network awe masih network awe ta chok ma masih alang li tumpulo je network awe ong me ong lo las meditation ke free neng ji ba hadak lang sundu arlong thaksi la se la meditation yoga ta isi tourism lo la se la so putha ke claim pon ta me lo alang li tuma dim nang lang lo As alang li tum ke bang is dak water therapy pen dang lo. Se menangan na tuma bang ke non department initiative la pen Karbing Long Autonomous Council CM alang li initiative pen tamelo menangan na tuma bang ke Karbing Long ke bang ye tuma bang ke aning hang lo. Juneng aning kan Guwahati IIT pen tamelo alang li tum bas ke thom ne ka du faculty members pen alang li tum bang lo. Nili tum dak menanga dim trekking ta the lang wuku long short trekking bulu de hada ka du. Kasi alang li tum ta dakwang pen enjoy la pen li tum department pen seta melo isi hini ke alang li tum han cheram do la si based on la bangke la barikha por pugali ningkreng pu por ke la si ala tourist tum jong se aning hang lu pute la soteng pen ta nili tum organize po la soteng pen nili tum a program ajai make bang people tourism ta pu kelang chi pa joy duma so aputa ka bangke ilitum non head jong tamelo thekdam long la art and culture ilitum ye ma ke hai surjorong first tam alang li Abu Dhabi along sambe pon long lo la son thak thak si nilitum chu phong bang nilitum initiative and lo je akaprek adim pen sitamelo dak Karbi Youth Festival along so a program along nilitum alo ta pilo nili amata initiative pen la pendang nang chitong lo la son dak tak si nili phanta menang chu Maharashtra long ta nili phanta nang contact lo ke dak program isi hini do ko kamat kisumana dim lo mang ke ledun lo kisumana dim mang ke ledun de lo tase non nilitum la MSME department pen chu nili phan Delhi rong supia lo MSME la World Summit along nili sitamela dak chetong dun pen hadak menanga nilitum chingwai chingsai lo la se la so a program aputhak pa success la cultural exchange aputhak sitamelo nilitum nonamat ke chisik pon bom son thedola la so chiklo ki jodalo nilitum phan Mumbai hadak OTM bu hadak se program rong ala adak exhibition nilitum department banda chetla son nilitum nang ke hang nilitum participate dunji dong se hadak participate dun lupote mo nilitum tada Karbi Anglong si tourism anat pen tourism mart li pu bisita melo nilitum la future planning lo la se nilitum quantum claim pon unji ni la pen ke claim bang pa success ya phan si nilitum ta chisik bom no tourist spot along kelang pang thier je phan la pu chokomar mate pini committee ke seng la pu son do dumas a hoklo ke pang thier jir pu ke dak ilitum tourist spot pu chatta kalilo ilitum tak methang hem pen dang lo la pen kaduk we Karbi Anglong arat tum dala bangke matha vek nangji asi tourism sport along bangke nilitum pena franks tamer alang litum committee pen si menangan non penelang mesena dim dulu pulote menangan handaka rong atum masi committee cheseng bo alang litum si menang akama ki claim de titi la bangke litum Karbi Anglong arat atum phan churu rite un e la si litum Karbi arat ta advance or son si theklo pe nilitum department pen related to madimana bangke nilitum apor dam hada ka committee pen nilitum chingki chethan la pen nilitum department along program ke do hut samelo alang litum phan nilitum hang dakta nilitum la haila ma son ke chingwai do la penon hedjong nili kangthilang so habar hada committee la se hada committee along dak rong berong tha ka tum phan ta alang litum ta social work pusita me claim pon la pen committee tum phan porateng pen nilitum department si khoboren bom ke pangthira bang asai bang ke claim pon bom nangji la so teng pen le claim pon bulote ilitum dak ason kijui gelang adim ta
ingthir ji rason se doji Tangte adia tienta tourist economy ka chipang tang la pu son theklong la pen ke ka paching tour in na ya hin lo puta pache thang tangte ilitum kar biang long ara da phanta ali ke long ji la pu son ke meng do manang silangdam lu pulote ilitum si example lo tak Kaziranga hin not moina kram sapi alang post graduate hadak Tezpur University pen senili mata dam lo hadak alangli homestay ma 10 house son hadak semar lo penili ta eju ne hadak sangdam long lo asela dak aber ke sando pen 10 si kelo gai alangli penili chingki che than pen government pen tamelo alangli fan nongnam tamme award ta pilo la pen Karbeng Long Autonomous Council Foundation derni pendalang li pan pipon homestay si ada ki khuli la sa tourism dimlong aber ke salo atha ka bang ke 10 si alang li kelo ga alang li pen chingki che thana bang pen ka do le si alang li da ke rock garden moina kam sapi rock garden po amasi arjulo dak arlong tadu manili arjulo la arlong bangke nangli jordet tadak ta tangka long ke mas tangka ke nohok ta long po la so arlong along garden pen la ke eve vet po la se alangli si example lo non owi ki mi pen asavet a dim pen ta asavet ke petel pen ta alangli paching thur pon thek alangli la son si ke matha je nili reng lu pu te nili long rong ra ka prek ta nang rengan po hadak nili tu medam pen nili long dak heng churi chot pen ke jora dim ta dak dolo lo dak menangan turis atum ke aning hang je la lo pen ji ke chui lo churi chot pen atum ta lo ta kena bang ta dak long po la pen adung do trekking ro garden lo trekking pon ta la so apu thak lo son si claim pon no pulute dak Karbeng Long mang la so capacity bang do nona bang ke menang turis atum bang ke Meghalaya da damulo destination project lo pulute ke ili tumang bong da training pen dang lo ili to mason son bidi siriana bangke ke thekeri etum ta chipinang komane jong si interested lo te pini nili nang litum dak difu akasmani penili kadu we Karbeng Long ara tum bhan chuniri kang tung je la so puthak jong si peni ki chini ke nang sot la pen peni ke rap ke nang ni pulote nili tum un ana bangke bidi siri pen dang lo nili tum ke rap ji phan ke kai ke ta chisik pon ulo tangte sar non tourism dem ke do lo Karbeng Long ta ponsta me la ke do tang penang pena par ka pakam thuji lang nang litum la pusona ke meng do ma nona mar ke nili tum ake manga bangke se MOS 2021 nili tum dak Karbeng Long Autonomous Council la pen government of Assam la pen government of India handa ke chitok lo isi mesen dak training institute mane la hotel management institute of hotel management si nili tuma hem hang bom ni tuma asiam ke haina melo menang boripon hala lewang lu bulote daga bangke non training center bangke nang son training center hadak dulu bulote ili tum non owe ki mi tum bhanta ili tum chipilong polong se hala so teng pen bulote non mat nili lang dam ki matha dam nili analysis ili tum dak dulu ili tum bangke train kalila la se la so mane training bang ki pibang kenang sot la senili tum menang an asai deng lo asai ke deng pen ke thek dam long dak aning ke hang la pen jong se training proper training avelu pute ke claim dam asap so ke siksak do ko la se non mata bangke ni tum bangke skill training ki phi phansi ni litum chingwai pon bom tante uwe ki mitum ta avar sai long pu la se dong se la skill training la hele pipon pamekalo bulote non owe ki mi eto manke se sakuri ke kaduk ve ke long pet pe la si hala sakuri long le ku sitamelo alang li tum ta ke claim ya war sai bangke dak e tum mesena son si thek pon long ji pini la tarik inkora pho ar koya cheklu ningkan surhini la inkora pho National Tourism Day pusi ki pu la sila bang so ar ni phu thak nang li ku pini pu chi la National Tourism Day government of India pen pini la so tarik ke hok pon la so pini arni bangke si ke mesen arani puson si nili thek dam long la pen nili si pini arni bangke nili kiningje kangtung bangke la pu helo je Karbeng Long arat ke do an solang do arat aphan nili hin pen kichuning ri bangke la tourism aputhak komane jong si pene bidisire ke thek la pen komane jong si nili tumphan advice nang ki pidunji komane jong si thanang pare dunji
la pen nilitum pen kupini kichini bang kenang sot ma nilitum pen peni kiching wai kenang sot la pen karbieng long aphan an so set la so ahin pa develop ji aphan kupi ma ke thek jongsi kiching wai kiching sai dolo pote kaduk ve atum aphan ta nilihin pen kai ke ta welcome lo la pen kai ke ta ke claim ke dam ningi si wet pen karbieng long pasing thur ji aphan nili kai ke ta ake meke matha tum aphan mangke kai ke ta nili cherap chi tudunji pusi pini national tourism de arni bangke karbieng long arata tum phan nili hen pen la so message bang ping tu gijui ke lang abatum phan hem nang chele vet an la puwa security nang litum ka chi humri la puson doma la se nili tum ke la so putha ka bangke nili tum kai ke ta ke matha pondo la pen ke cherap dunji aphan do se nili tum pen koson si ke cherap dunji ma pu bangke nili tum department pen chingwai chingsai si halos hota cherap pon nili tum ke department aport la pen nili tum ke council si kaduk vita head isi non ajatam approval en ko ta se nili tum pen ni cherap dunji pusita melo se guideline ateng pen nili tum follow nangji nili tum kaduk vele rabdun plan uni pusita melo nili tum dak council along pen chingwai chingsai si tami un ana bangke nili tum nat bangke kerab dunji phan bangke kai kida chisekikla tang de sarapadu sialam the narji thulang radio nangar jutu narat atum phan rong ru batum phan risoi jang tum phan ali ki long la bang sola mena li than ik ulu bang sol li chu deng dunia tum hala hong ang tan atum phan jong si chak dun pa me me lang dun pa me me bang sam dun dip lu te hala tum ta ke bang jen hang he dei ba chet hang te dei nang li kupini than pa chini ponji ma non amot bangke karbieng long arat la sola ma putha ka bangke non uwi ki mi tum ta up to date pic la pen awareness ta ki piere jipu la son puta che thekdam long le la se kadu veta la so tourist pu aputha ko sonsi alang li tum phan security ben dang lo ki pinang ji bangke non amal bangke nili menang ana rong ta dam alang li tum si ala tourist atum phan kerai ji la pen alang li tum phan security ki pidun ji phan bangke dak rong ra ta tum si bang nanga che chak lo thur don pak ti tu pene pena pusita melo mane jong si pene ington nun ser da la pu ke kartang pusita melo la pu ke chok che pusita melo la so alama pu thaka bangke non ma te karbieng long bangke ni hin pen pu de karbieng long ke bang tum phan an bangke kaduk veta safe poson si nili thek dam long si menang an nili dak rong sar dum ben torkari gangura tum pen dang lok la pen rong khiala tum pen chingki che than pen menanga na tum bangke pini ki jui ke lang da mandim pusita melo pini lang ukule dam pusita melo hada ka committee to masi strong o ki jui ke lang ke bang tum ta ahen pen da ke bang picnic punon ang ki jui punon alang li tum ta ekdom pura confident pen sido la se anso se la kai la hai la mo thak mang ke kai ke ta chingwai chingsai ning la pen committee tum pen pai ke ta la so coordination bang do wer lo pote la so security a putha ka bang ke ang matha nang ne sonsi da karbieng long long bangke nilil sonsi theklong nangli phan choropar piklo sar nangli pen tourism mate gijui ke lang aputhak penang analam chingki che than long apot ninga arong lo la pen nangli la ana sai ki ong pen setami apora chipi apot arnam le nangli phan la pen nangli choklem chudama sai long an setami hirjumi nang papi dun lo na tang te pinili tu machingki che than alam theke la pu an le ing tonikok lo na kardom